Вӑрмар районӗнчи Пинер шкулӗнче вӗренекенсене авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче шкул автобусӗ пӗлӳ ҫурчӗн крыльци умнех ҫитерӗ. Халиччен пӗр ҫухрӑм ҫуран утмалла пулнӑ вӗсен. Кунта паян ҫул уҫрӗҫ. Пинерсем хӑйсен савӑнӑҫне республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа пайларӗҫ. Пинер ялӗнче пӗлтӗр шкул хута кайнӑ. Пинерпе Вӑтакасран 90 ача вӗренет кунта. Тепӗр 30 пепке ача садне ҫӳрет. Вӑтакасран килекенсене халиччен ял хӗррине антарса хӑварнӑ. Шкул патне ҫул пулман. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче эпир Пинерти пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан тӗп шкула хута ятӑмӑр. Ҫак шкулта паянхи куна илсен 90 ача вӗренет, 30 ача садике ҫӳреҫҫӗ. Учительсен коллективӗ ҫамрӑк, пӗтӗм учитель пирӗн ҫитет. Пӗр ҫухрӑм тӑсӑлакан ҫула паян хута ячӗҫ. Бюджетран ҫак тӗллевпе 31 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак уява, паллах, пӗтӗм ял пуҫтарӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ килнипе усӑ курса вӗсем чи ҫивӗч ыйтусене хускатрӗҫ. Кунта та ҫынсене ҫӗрсем пушӑ выртни, сӗт хакӗ йӳнӗ пулни канӑҫ памасть. Пинерсем ку енӗпе ҫӗнӗ кинчерсенчен тӗслӗх илме пултараҫҫӗ. Кунта сӗт хакӗ паян та 13 тенкӗ. Сӗт хакӗ 13 тенкӗрен чакмалла мар, пуҫтаракан сӗт хакӗ. Ҫавӑнпа та вӑл, вӑл пахалӑхлӑ пулмалла, типтерлӗ пулмалла, ҫӳп-ҫап пулмалла мар сӗт ҫинче. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫак Кинчер ялӗнче пурӑнакансем сӗте типтерлӗ тасатаҫҫӗ, сӗт ҫине шывпа хутӑш шӑтармаҫҫӗ всякие мӗнсемпе, хутӑшсемпе ямаҫҫӗ нимӗн те. Чистый пахалӑхсӑр сӗт парса предпринимательсем те тоже ҫак пахалӑха, тирпейлӗхе ҫине хурса темелле пуль. Сӗт хакне чакармарӗҫ. Пай ҫӗрӗсене вара Михаил Игнатьев хуҫалӑха тара пама сӗнчӗ. Ун чухне вӗсем пушӑ выртмӗҫ. Владимир Иванов фермер шӑпах ҫакӑн пек хастарсенчен пӗри. 4000 гектар ҫинче тыр-пул, нумай ӳсекен курӑк ҫитӗнтерет вӑл. Ял хуҫалӑхӗнче 11 ҫул ӗҫлет ӗнтӗ. Халиччен ҫӗр ӗҫӗпе ҫеҫ тӑрмашнӑ пулсан кӑҫалтан выльӑх-чӗрлӗх те усрасшӑн. Апат ҫителӗклех хатӗрленӗ ӗнтӗ. Халӗ тыр-пул пуҫтарса кӗртеҫҫӗ.